Una vez una persona sabia me dijo que la vida cristiana es como hacer una fogata. Necesitas ser constante, perseverante, jamás rendirte, hacer todo lo que puedas para lograr encender el fuego. Enciende tu fe, no temas ni desmayes, porque el Señor tu Dios estará contigo donde quiera que estés. Y recuerda, la meta es el cielo. Feliz día, conquistador.